Эки хүннүң мендизи-биле, эргим эш-өөр. Бо эрткен үш хонук дургузунда бистиң эртем төвү аңгы-аңгы дылдар деткикчилеринге база дыл шинчилекчилеринге чааскы дуржулга солчулгазы эрттирген бис. Ол кичээлдерниң аразынга мээң кады ажылдап турар эжим чуруктан канчаар ном ышкаш чүүл кылырын өөредип көргүскен. Ынчангаш мен бөгүн база ам бодумнуң чуруктарымны канчаар чураанымны, ооң соонда канчаар чуруур сүмелер бергенин бо көргүзер мен. Мээң мында дөрт чарык баан. Ынчангаш ам-даа ийи чурук херек болуп турар. Ооң соонда мээң дуңмаларымның ышкаш видео чугааланып тырттырып каар мен. Ол эжим дээрге 2019 чылда көрген мен ол эжимниң тайылбырларын, ынчангаш мээң бо YouTube-да ийи видео, дуңмаларымның ийи видеозун шак-ла ынчаар ол сүмелер ёзугаар тырттырган бис. Ам бөгүн бодум тырттырар деп шиитпирлеп алдым. Силерге база сонуургадып, силер база боттарыңар шенеп көөр кылдыр. Ол эжимниң адын Анна Воронкова дээр. Аняның тайылбырлап турары-биле болза, бо саазынны мынчаар дөрт кезекке чарып алыр. Оон чүгле мынчаар шыйып алыр эвес, ийи шыйыгны чоргузуп алыр болза эки. Бир чуруктан өске чурукче шилчип турарын, кызыгаарын көргүссүн дээштиң. Ынчангаш бо мээң болза бир дугаар чуруум, оон ийи дугаар кылдыныглар. Ам мен улаштыр үш дугаар чурукту бо чарыкка тырттырар, чуруур деп бодап турар мен. Чүге дизе япон мангаларда ышкаш. Мынчаар бирээ, ийи, үш, оон дөрт дугаар. Бөгүн ынчангаш бо ийи чурукту чурупкаш, бичии дириг чурук кылдыр тырттырар деп бодап тур мен. Ынчап бээрге Аняның тайылбыры-биле арын чурааш, ооң соонда ол тускай ындыг ылгалдыг демдектер чуруп боданып алыр болза эки. Дөмей болур ужурлуг чуруктан чурукче. Ам бо чаар чырык артындан чуруурга арай бергезимээр болуп тур. Оон бөгүн мен бо карандажымны база сүвүртүп алган болуп тур мен, эскереримге. Улаштыр ам бажым дүгүнде беш дүк бар. Ынчангаш беш хевээр кылдыр чуруур болзумза эки. Оон мындыг ылгалдыг демдек кылдыр бөрт чуруп турган мен, ынчангаш ону база хевээр чуруур мен. Бир эвес солуттунуп турганын көргүспейн турар болзумза. Ам арнында база караан кирбиктерин бичии боданып чуруур болза эки. Солун кылдыр дээш кирбиктерин аңгылап, карактарын база аңгы-аңгы кылдыр чуруп турар мен. Баштай карак. Чуруп билбес-даа улус ана шенеп көөр болза, солун болур деп турар. Оон мойнунда албан база ылгалдыг демдек бар. Канчаар чүү кедип алганын оода мойнунга көргүзүп кааш турар болза эки деп тур. Чүге дизе баштай бо мындыг чүгле шыйыгларлыг турган. Ынчангаш тыва тон, моюндуруу, Ынчангаш тыва тон кылдыр чуруп алган мен. Оон кур база куржап берген. Ой. Мында холун чапкаш, курун куржапкаш, бо холду база. Ой, чедир, ам чедир чуруур база чуруптар. Бажым. Ооң соонда бо сыргаң бар болза, сырганы база улаштыр чуруп-ла турар дээн-дир. Ам чурууруң барай өскерлип турар. Ол-ла хүнде үндүрер турган. Ооң соонда бо бир эвес боданып турар болза, бо боданып турар болза, мындыг бичии-бичии борбак булуттар ышкаш ынчаар чуруп аар. А чугааланып турар болза, бо мынчаар чуруур дээн. А мээң мында чугаа чоруп тур. А мээң мында чугаа чоруп турар. Ам бо диисти чуруун. Диисти. Карактары думчуу. Ой. О, берге-дир, оом чаар чуруурга. Телефон артынга олургаш чуруурга берге-дир. Оон ам бо диизимниң шокары. Ам диизимниң чугаазы. Парлап бижиир болза эки деп турар. Мен баштай чаңгыс чурук чурудуп каар деп бодаан мен. Ооң соонда бо бичии-бичии чуруктарын чуруда берген. Ынчангаштың ам бир дугаар чурук аайы-биле улаштыр чорупкан мен. Сонуургаар болзуңарза, оон ам видеолар үнүп бээр бистиң кичээлдеривистиң, көрүп дыңнаарыңарны чаладым. Ой, канчаар-канчаар бижип каан. Ону парлаар турган. Бо товалап деп сөстү. Ам дөрт дугаар чуруумну канчаар чуруптар чоор. Мен чамдык улус ышкаш чугааланып тургаш, ажыл кылырын берге хевирлиг деп бодап тур мен. Ой, чүү болу берди-даа? Ону база ынчапкан бо. Дөмей болур ужурлуг. Бажың чүгү чолдайт болду-даа. Ой, сырган база утпас ужурлуг мен. Оода сырганын дөмейлештир аар. Ол-дур. 1, 3, 4, 5, 6, 1, Кирбейн барды. Кыйгы. Кыйгычеч. Бо, төндүрүп алдым. Чогум мен ындыг чурукчу-даа эвес мен. Ынчалза-даа ол эживистиң тайылбырын сонуургап, база ам черле ол кичээл үезинде шупту дыңнап олурган болгаш, деткип чуруп эгелээн мен. Оон чуруп алган бо чуруктарым меңээ тааржып тур. Чаа, ынчангаш бир-ле хүн, бир-ле черге бир кыс биле диис таваржы берген. Оон ол кыс диис-биле найыралдажып алыр дээш, мынча дээн: «Экии, мен тыва мен». Диис тургаш: «Меге-ле бе?» – дээн. Ол кыс оон муңгарааш, хомудааш, карааның чажы төктүп: «Шынап!» – дээн-дир. Диис тургаш: «Сен това шээк сен?» – деп харыылаан. Оон ол кыс тургаш: «Чок, мен товалап билир тыва мен» – деп харыылаан-дыр. Оон диис тургаш, шупту чүвени билип каапкан: «Ындыг де, адың кым?» – деп айтырган-дыр. Ооң соонда ол кыс оожургап келгеш: «Мени Аржаана дээр, а сени?» – деп айтырган. Диис тургаш: «А мени ээлерим Рыся деп кыйгырар» – деп харыылаан. Шак-ла ынчаар ол кыс ол диис-биле найыралдажып алган-дыр. Ынчангаш ам ээлери дилээрге, Аржаана ол бажыңче баргаш, рысяны чемгерип, суггарып, ооң-биле ойнап, сыйбап турар. Чаа, ындыг болду. Шыяан ам деп эгелеп аар турган шей мен. Силер база шенеп, чуруп, кандыг болганын бижиир силер. Эки туруңар, кадык болуңар.